To kechengsi abang ke dak District Press Club along nelitum APHLC asong pen pherangke amei kepha along nangchetongdun thek pherangke kehai atum, alangtum aphan choro parpiklo, alangtum nangchetongdun thek apot. Lasi nelitum pini pherangke amei kepha nangkok athe abang ke jasemet pet athe kethenei abang ke lahelo. Tuliram Ronghang CEM is a terrorist. Lake Karbi Anglong along abang non angthek pangdanglo. CEM akehai abang ke UP a-model, Gunda Raj, Jungle Raj, lapuson a-model si dak Karbi Anglong along non kechari bomlo. Amatsi non abang ke nangkeman abang ke kopilo, ingsamjin pen nahok ta mei abang ke do-un-e lapu an angdengsi leroklo. Lasi hini arni, April achiklo hini arni, Ingchenlangso along, Bithung Rengthama constituency arlo Ingchenlangso polling station angkang along APHLC asong pen mei padodamlo. Halabangso amei along abang ke nangphridun phunlo. Lasi ha Vomu atar along, Bithung arlo Vomu atar along mei kebidam along nangkephridun phun pen kechenglok, pini arni an abang ke kethek lor abang ke batai 11 ke kechoklo. Mei nangkephridun lok lake BJP lapen CEM Tuliram Ronghang a-constituency along amatsi lake chemanlo, batai 11 ke lake theklorlo. Lapen kaprek kaprek rong arlo kedam pen kether kehap ke lake lakha si un-elo lake. Lakha si un-elo, arnivang pule pute ta choklo. Sitame kethek lor kethek lor abang ke lake batai 11 kechoklo. Haladak ketheklong akachelar kopilo. Hini arni, April hini arni, APHLC asong pen mei kebidam ahut, hadak inut a-Teron asangho do, atar nangke-oidun kadokave Teron asangho. Teron asangho aphan neli akoi pidamde, sita kemanghume alam ke kopilo. Halabangso Teron asangho ke aphrang ke APHLC asong alongsi kedo. Si asong along do, kedo ahut ke alangli ingsamjin. Lapen lason chebhong chechok chetheng mei kephridun ke lahai kadokave ke aning amatsi dokde. Sitame kedamtang arni CEM Tuliram Ronghang alangli methang ahem alongsi hala Teron asangho aphan abang BJP along ke alangli pondetlo. BJP along pondetsi alangliphan kethan kemum kopi pilone, akamatha abang ke larphitlo. Hala ingsamjin monsam aning kedok a-Teron asangho aphan abang ke larphitsi non abang ke, halabangso Teron asangho si non abang ke bang kebi amei alongsi tar ke-oidun, monit aphan kether kehapsi thanronglo. Gunda si pemandetlo. Inut mesen amonit aphansi gunda pemandet. Lake ining duk meme alamlo, akaprek a-constituency ta kali, CEM amethang a-constituency alongsi monit aphan mesen pen kejaponji kalisi hala monsam aning kedok amonit aphansi non ke kopilo, gunda pemandet. Isi lam pinpur ingtung, kedamtang arni APHLC amei ko-an ma kephridun, CEM akehai pen chingkilonglo. So aphuthak CEM akehai lam nangkachethakdun ke lapu henlo. Neli kethan mum un-edetlo ti, amonit atumsi lapu dinghaklo, lasonsi ningje. Bithung arat atum laso alam abang ke munthi peme nangji. CEM amethang le akoi kachen kali, neli le kechokche kali pusi pu. Rat atumsi lapu henlo, lapu dinghang yak pusi alangli pu. Than mum un-e pusi pu. Sitame laso alam abang ke chobai pu angthek konatlo klang abang ke. Nelitum along kedobom ahut ke Teron asangho abang mesen. Lason chebhong chingche aning hanghe amonit si non ke BJP CEM a-leadership along dodun chok aphi abang ke alangli ke mei kephridun tar ke-oi si klemdun ronglo. Pulotangte kechokche komatlo. Angthek ke lake BJP kelut pensi prekdak. Pulotangte akamatha si larphunlo lake. Lasi CEM Tuliram Ronghang is a terrorist. Laso alam abang ke klardaklo. Gunda raj si klembomlo, jungle raj si dak klembomlo. Laso apotsi non alangliphan nelitum kipuji pu abang ke doctorate a-degree. Doctorate a-degree abang ke CEM akehai abang ke non chevoiphit nangkokpo. Alangli labangso doctorate a-degree kedengji a-ot amatsi ave lake. Alangli methang si chetherak nangji lake. Alangli abang therak thekthe amatsi non ke nelitum hong pen kelangdun atum si therak melo. Lapen anparta me Dak Karbi Anglong along thek muchot, re muchot, ining chethe muchot pu asong atum aphan neli asong amen jongjelo. Jutang, lammet, dhorom pen kechenglok, lo charli asong pen kechenglok, kaprek kaprek ining chethe muchot muchot asong atum ani kopilo, laso doctorate degree kelong pensi poho karbak dam. Ningje pilo laso aputhak. Aphang ingdurjot ingdurjot apoho karbak dam doctorate degree kelong apot. Kopi amen pen lo? Peace and development. Monsam lapen kachingthur amen pensi alanglitum poho karbak damlo. Ante pini Bithung along lapuson mei kiphri dun chebhong chechokji angdeng nangle pu dokdok. La-an klemdet aphi ta itum laso doctorate kekroi bomji lang ma? Poho karbak dam atum neli kematha ateng ke laso poho ke non ke endam thu nangkok pulo ke. Halaso poho karbakji a-ot se avedet lo ke. Ko-an ma karbak dam endam thu nangkok pulo ke. Kali pulo tangte ilitum ke inut a-terrorist aphansi, inut a-gunda aphansi ilitum ke lake ho-or kipidun ateng mandetpo. Lasi thek muchot, re muchot, ining chethe muchot pu asong atum an ke laso alam abang chemathasi, labangso doctorate degree abang ke alangliphan pachevoi nangpo, lapen komat mat ma poho karbak dam atum an abang ke laso alam, laso poho abang ke che-en. Lapen alangliphan doctor pu ke-address atum an, aman kipi atum an abang ke pini pen abang ke ingtonkok nangpo. Mister Tuliram Ronghang, CEM akehai ponsi itum ke puchot nangpo. Laso doctorate degree ke nelitum ke aphrang mata kroi ta kroikre, lapen chiningrilo, non aphrang ke kroikredet nangpo ilitum abang ke. Lapen isi alam abang kaningje thu kangtung abang ke, CEM is a coward. Tuliram Ronghang CEM is a coward. Alangli ke kaphere thektik abang lo. Nelitum kipuji pu abang ke. Alangli mei nangkephridun pu tangte kaphere lo ke ante. Nelitum pudakji, alangli jongsi pherere pulo tangte chedan nang, chepate nangpo abang. Muhet ta pulo fair competition. Chedan peme nang. Nanglitum alam kethan pen, nelitum alam kethan pen, rat along dam nang. Rat komat aphansi dengji ma ilitum langsi nang. Chebhong chingchek pen kali. Jongsi alang pherere, APHLC asong aphan pherere pulo tangte vangnon fair competition. Chedan peme nang. Nelitum pudakji, alangli jongsi lason gunda raj jongsi klemkle, chebhong chingchek jongsi klemkle pu tangte CEM Tuliram Ronghang kehai aphan ke kaparemdeji abang ke thang akesung ta ave. Alangli arisim kopilo, alangli along lam jumesen jumesen alam ave. Alangli ke chechok chetheng amen pen, lapen rat along tangka maha keron dam. Ake-ong ta kali. Non pini pidundetpo, pini chodamdetpo, halabangso tangka kepon amonit bo aphi chevang chojokje. Current bill kachitu aphan ahem kesung somsuri aphan ke CEM akengri damjokje lapu-an angdeng mati. CEM akehai ahokpet akerap pulo tangte monit aphan akeng pen pacharjap mo. Bang along pachahang joklo noi nelitum kipuji pu abang ke. Sita lapuson pichom pichom pen akeng pacharjap thekthe akerap abang ke klemri. Lasi laso arisim hini chevarphit non. Gunda raj pen la kerap kachekrong pen monit aphan akeng pen pacharjap thekthe abang ke laso abang ke che-o noi. Fair competition, lam pen chedan nang, lun pen chedan nang, ideology pen chedan nang. Tangte CEM kehai, alangli haiji pu chipu hai ma. Lasi non nelitum puji pu. Pen nelitum isi alam dolang, BJP along ongdung atum kaningje do. Ket Tuliram Ronghang akehai, alangli ke Karbi Anglong arlo nahok a constituency pen le thurta hai pusi pu. Lumbajong pen thurtha. Nelitum puji ke. Thurhai ma alangli? Haihe. Athema alangli along lam lun thangta ave, ideology principles thangta ave. Angkur ave ke, pini BJP, pini Congress ave, Congress ta dampo lake. JDU le ta JDU ta dampo lake. Angkur ave latum ke, principles ave, khereng ni pu alam ave ke. Alangli aning chethe ke Bithung along avelo. Athema Bithung alongsi central scheme pen kedo-an kaprek kopi-an ma kedo-an ke daksi chepon laplo. Kaprek adim abang ke jangre asonsi alangli ke kelang pangkrevelo. Lapen Bithung arat aphan abang ke alangli un-an abang ke la keron kebak pen loksi alangli rat aphan ke che-otpring asonsi nelitum theklonglo. Lasi Bithung pen along kaprek adim ke nelitum jongdaklo CEM Tuliram Ronghang kehai ke thur haihe. Lake alangli keklem kememe pu angtheklo. Athema Bithung alongsi klemchotlo ke alangli. Along kaprek adim klemkledetlo ke. Lasi thur ta haihe alangli ke. Thur sita haihe, lapen thur ta haihe. Labang ke klardaklo. Athe pi alam le, alam ke lahelo, lapen hini alam kapacherap ponji pu abang ke non Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong arlo vangji pusi pulo. Nelitum ketheklong abang ke BJP asong along ha central level punon, dak state level punon, angdengtin a-leader atum ta dak Karbi Anglong kevang pulotangte ahirjuno si kaiketa do. Amit Shah kevang ahut ta monit si thibinlo ke dei. Monit apran si dambinlo. Lapen haladak koloso ahidi alongsi adim kapaklam hadak ta arlong vardam phroksi monit atum sok kacho-i aphan kasiksak lapen compensation ta pi pameme halaso ahut. Amit Shah nangkesun pen ke sorkar lapen risim ke-ot asong atum lamdon kachetok along akimi angthek si klangji bon pusi ilitum ke ning chethelo. Sita hadak angthek keklang abang kopilo? Longri kep, 10 constituencies abang ke KCKB aphan si jor tekangdet. Himanta Biswa Sarma abang Karbi Anglong arlo vanglo, kopilo nangkeman ke, non abang ke Karbi alam ta Roman script pen ketoklo pulotangte Eighth Schedule along abang ke itum lutdun un-edetpo. Lasi dak ke Bengali script, Hindi script, Assamese script, pini script pensi itum ketokji aphansi itum mathapon nangkok pu ta itum aphan iphu arlo nangthap tekanglo. Lasi non Prime Minister Narendra Modi le vang pusita dak Karbi Anglong aphan ke hemprek alam ningje tekangji ma? Ningjejelo, pa nangpipelo. Tangte ilitum arat atum chetongdunji lang ma? Kopi athe pen chetongdunpo ke? Laso alam abang ke nelitum rat aphansi arjutunglo. Prime Minister kevang along kopi athe pensi itum kachetongdunpo? Hemprek alam ning thedunbomji lang ma ilitum? Lahelo.